Timor-Leste partisipa enkontru Konsellu Komunidade Ekonómika ASEAN. Iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé mak realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, iha sesta semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Vise-Ministru Komérsiu Augusto Júnior Trindade, ho delegasaun partisipa iha enkontru Konsellu Komunidade Ekonómika ASEAN. Durante sorumutu ne'e, governante sira husi nasaun membru ASEAN diskute kona-ba oinsá servisu hamutuk entre nasaun membru ASEAN sira, hodi dezenvolve setór ekonómiku iha kada país no mós iha nivel rejionál. Vise-Ministru Komérsiu e Indústria, Señór Augustus, ami na'in-rua mai partisipa iha reuniaun últimu ba pilár ekonomia nian. I ohin ita bolu dehan katak iha ASEAN, bolu naran AEC, ASEAN Economic Community Council. Ne'ebé iha reuniaun durante oras 3 nia laran, diskusaun la'o kapás tebetebes, liuliu ba iha pilár ekonomia nian, hahú husi komérsiu, indústria, agrikultura, no mós iha turizmu. Maibé iha fokus liuliu ba iha mós e-commerce, kada, liuliu ba digital payment ho buat sira-ne'e. I agrikultura, ko'alia tanba ita hatene katak depois de ita tama iha ASEAN, bainrua, iha ASEAN, nasoens hamutuk 11 ne'e, la iha ida mak la han foos. Ohin ami-nia konkluzaun hanesan, hotu-hotu han foos. Entaun, ko'alia mós security, food security. Food security ba iha oin, hanoin dehan katak bele join hamutuk, iha rejiaun ne'ebé maka besik malu, hanoin oinsá mak produtu ne'e bele sai kualidade mak di'ak liután. Agora, turizmu, iha 2024, ninian grow ka dehan kresimentu turistas iha ASEAN ne'e hamutuk 124 milhões visitantes. Nune'e mós fó kresimentu ida ne'ebé 24,7%. Entaun, iha ne'e mós ko'alia importante maka carbon, nune'e mós ba liuliu ba environment, ka ita bolu ambiente, nune'e mós ba climate change, ho buat sira-ne'e, tanba enerjia mós salah satu, ita dehan um dos asuntu importante ba ko'alia, liuliu ba sustentabilidade ho inkluzivu ba ekonomia ba futuru nian. Nune'e iha okaziaun ne'e mós, Vise-Ministru Komérsiu esplika, nasaun membru ASEAN apresia Timor-Leste nia preparasaun sira durante ne'e molok sai membru plenu ASEAN. Ekonomia nian, ita haree katak enkontru ida hahú kedas husi horisehik, husi PREPSIOM, depois ohin mai ASEAN Economic Community Council, ida ne'ebé lidera husi ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru rasik. Ita bele haree katak Estadu membru ASEAN sira kontente loloos ho prenximentu hotu ne'ebé Timor-Leste halo. Priority one ho agreement hamutuk 66, ita kumpre, ita ohin statement Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nian katak ita prontu ona ba ita-nia priority two ou priority three. Priority two iha 48 agreement, no priority terseiru ba iha 106 agreement. Ita haree katak ita Timor-Leste ho servisu liña ministeriál nian, ema hotu-hotu nia servisu, setór privadu, sosiedade sivíl, liña ministeriál sira hotu-hotu nia servisu maka'as, maibé ho lideransa Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia nian, ida ho fleksibilidade, fó apoiu nafatin, dudu ita la'o maka'as tebetebes, i realidade ohin ita to'o iha situasaun ida ne'ebé ne'e bele hatete orgullu ida. Ohin iha laran, ita hotu-hotu akompaña hela katak nasaun membru ASEAN hotu-hotu kongratula Timor-Leste, mezmu bainrua ita foin ofisialmente simu, maibé realidade ohin kongratula tanba lideransa ida mós di'ak ne'ebé bele dada asuntu ekonomia la'o. Ohin ita hotu-hotu akompaña katak sira fó nafatin apoiu ba ita, liuliu nasaun-nasaun sira ne'ebé agora servisu hela kona-ba e-commerce, ba dijitalizasaun. Foin mak hotu, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia halo pula site ida ho Vise-Primeiru-Ministru Singapura nian, ko'alia kona-ba e-commerce. Oinsá ita atu apoiu malu iha setór ida-ne'e, i setór ida-ne'e importante liu para atu dudu no aselera ita-nia ekonomia dijitál. Antes ne'e, iha loron 11 fulan Novembru tinan 2022, liuhusi konferénsia altu nivel ba 40 no 41 nasaun membru ASEAN sira iha Kamboja, konkorda no deklara simu Timor-Leste sai membru organizasaun rejionál ne'e ba dala 11 ho estatutu nu'udar observadór. Maibé iha loron 26 ne'e, Timor-Leste sei ofisializa sai membru plenu ASEAN ba dala 11. Adérito Ximenes, GMN.